E mea ana tētahi o ngā kura kaupapa Māori o te rohe o Tāmaki ki te whakatakoto amuamu ōkawa ki te Kaunihera Hauora o te Motu. I hē te momo rongoā i werohia atu ki ngā tauira e rua, ko te kōtiro o rāua i werohia ki tētahi rongoā mō ngā tamariki pakeke ake i a ia, ā, ko te tama i werohia ki te rongoā mō ngā kōtiro me ngā wāhine anake hei kaupare atu i te mate pukupuku ki te whare tangata. Anei rā a Tina Wickliffe. Ia rā ka werohia ngā tamariki i ngā kura hei ārai i ngā mate o te wā. Ināianei he momo wero anō kei te whakatakotohia ki te Poari Hauora o Waitematā. Ko te anipā o tēnei tumuaki, kāre i werohia tika ngā tamariki tokorua i tana kura. Ko tētahi tama i whiwhi i te, i tētahi wero e tika ana mō ngā kōhine, ko tētahi kōhine e whitu ōna tau i whiwhi i te, te wero e tika ana mō ngā tamariki 8 tau pakeke ake. Nā whai anō te mauri rere me te pātai, he aha i werohia ai tētahi tama ki te rongoā ārai i te mate pukupuku ki te whare tangata o te wahine? Hoi anō he aha tā te Poari Hauora āta rangahau, āta arotake ā rātou kawenga kia kaua tēnei tūāhuatanga e pā ki ētahi atu tamariki ki ngā kura katoa o te motu. Kua tuhi reta a Rāwiri Wright ki te Poari Hauora me āna whakahau, he kape o te pūrongo arotake i tēnei hapa, he kape o ngā tohutohu, he tuhinga oati nā ngā rata mō te oranga tonutanga o ngā tamariki. Kua mea atu, ā-waha nei, e kore rawa tētahi raru e pā ki ēnei. Kei te pai, he kōrero tērā, homai ā-pepa. I tua atu kei te whai a Rāwiri Wright kia hui ki te rangatira a Tākuta Del Bramley. Kaua ko te Tumu Whakarae Māori a Naida Glavish. Menga, menga. E mea ana ia ehara au te rangatira, kia korero kanohi mai ia ki ahau. E aroha atu ana a Glavish ki ngā tamariki, engari anō te tumuaki. I mea atu ahau tika atu ki te taringa a te tangata tuhituhi ai i tēnei reta, mā mātou e haere atu ki Koiaia ki te tuku i ngā korero me ngā reta katoa. Na, kihai tae ki tēnā ka tae kē ki a koutou. Otirā, ki te kore te Poari Hauora e tahuri atu, kua tukuna he amu ōkawa ki te Kaunihera Rata. Tina Wickliffe, Te Karere.